Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya aññí onorár sámne Myanmar New Curriculum Grade 6 Tamai Aken 1 Aken 1 Part 2 loiyóre házir óiyi. Aziya añára Aken 1 Part 2 mazé saiyúm de ki buli hoilé, coke, coke sombonde saiyúm añára. Coke sombonde. Yar agor Part 1 or mazé Tamai coke, coke, ceke, tenke, iín haré hoó de yián sombonde añára sailam. Toi aziya añára cúru goijjúm de coke, coke hoó de haré yián sombonde saiyúm. Toi nisottún añára fori sai. အလွန်ထင်ရှားသော အချစ်မှစ၍ မြန်မာနိုင်ငံတွင် လူများနေထိုင်ခဲ့ကြသည်။ ချစ်ကည်းလူတို့သည် တစ်နေရာတည်းတွင် အခြေတကျ နေထိုင်ခဲ့ခြင်း မရှိခဲ့ကြဘဲ လင်းလေသွားလာ နေထိုင်ကြသည်။ တိုက်ဦးတိုက်ပွဲများကို၎င်း၊ တောရဲ့တရားစင်များကို၎င်း ရှာဖွေစားသုံးခဲ့ကြသည်။ ခြေ၊ တံ၊ သတ္တုတို့ကို သုံးစွဲသည့် အသီးအနှံကိုလည်း မရကြသေးဘဲ ကျောက်တုံးကျောက်ခဲများကိုသာ လက်နက်ပစ္စည်းအဖြစ် အသုံးပြုကြသည်။ ဤကဲ့သို့သောပစ္စည်းများကို သုံးစွဲကာ အသက်မွေးဝမ်းကျောင်းမှုကို ပြုလုပ်ကြသောကြောင့် ထိုလူမျိုး ထိုလူတို့နေထိုင်ကြသောခေတ်ကို ကျောက်ခေတ်ဟု အမည်ပေးထားခြင်းဖြစ်သည်။ Añára saiyúm de yá coke hoó de haré. Coke hoó de, cóu mane cíl hoi fari. Coke hoó de cílor zobana en hoiyóre hoi beci se mana. Yíattún coke mane en hoitó sádde no. Ze zobana niki endilla átiyar iséppa cíl ókkolóre estemal goittó, é zobana íbaré coke buli hoódde. Endilla luwa ókkol, fitol ókkol, iín no aite, cílor dola ókkolóre, fattór dola ókkolóre, endilla átiyar iséppa estemal goríyoré, endilla januar ókkolóre mari mari dóri dóriyoré háito de, é zobana íbaré coke buli hoódde agor zobanaré. Añára nisottún fori saiyúm. အလွန်ထင်ရှားသော အချစ်မှစ၍ မြန်မာနိုင်ငံတွင် လူများနေထိုင်ခဲ့ကြသည်။ အလွန်ထင်ရှားသော yar beca beci age, အချစ်မှစ၍ mane thaim lóti cúru gorí, yar beca beci agor thaim lóti cúru goríyoré မြန်မာနိုင်ငံတွင် Bormá decór mazé လူများနေထိုင်ခဲ့ကြသည် manúic ókkol táikkil. အလွန်ထင်ရှားသော အချစ်မှစ၍ မြန်မာနိုင်ငံတွင် လူများနေထိုင်ခဲ့ကြသည်။ Yar beca beci thaim lóti cúru goríyoré Bormá decór mazé manúic ókkol táikkil. နေထိုင် hoódde íba bosóti goijjíl hoitó sádde. ကြ cede íba bec maincólla, လူများ de tálla buli, အများအပြား ကရင်ပြည် iséppa ကြ cede. ချစ်ကည်းလူတို့သည် yar agor zobanar manúic ókkol တစ်နေရာတည်းတွင် ek zagar mazé, တစ်နေရာတည်းတွင် mane ekkán zagar mazé be, mani Bormát óile Bormát, Bangladecót óile Bangladec, otóba honó ekkán endilla thoónor mazé ekkán be zagar mazé, hoitó sádde ekkán farat ekkán zagar mazé be. အခြေတကျ နေထိုင်ခဲ့ခြင်း မရှိခဲ့ကြဘဲ အခြေတကျ mane cúru óite séppa ekkán zagar mazé táikkil de endilla nái. En óile buzá zatte yíattún manúic ókkol yar age ekkán zagat be no tákito. Toi no táki, no táki de kiyólla hoilé, zennár mazé niki tará háito faito endilla zagar mazé zaito, yá mane somaccíl, zattú zennár mazé zaiyóre gór bañdito mone hoó, enna bañdí faitto, zennár mazé zaiyóre táito mone hoó, enna tákito. Yá endilla mojbut gorí gór ókkol no bañdito, honó gór ókkol no accíl. Etolla bóli zennár mazé hái fare, zennár mazé tákit fare, enna zaiyóre tará jan falibólla bóli, endilla fet falibólla bóli enna zaiyóre tákito. Etolla hoódde, ရှေးခေတ် လူထုသည် yar agor manúic ókkole, တစ်နေရာတည်းတွင် ekkán zagar mazé, အရှည်တကျ နေထိုင်ခဲ့ခြင်း မရှိခဲ့ကြဘဲ, mane ekkán zagar mazé be cúr bes goríyore tará no tákito. လဲလှယ်သွားလာ နေထိုင်ကြသည်, လဲလှယ် mane yiánttu fakkai fakkaire mane လဲလှယ် hoilé gúra fira gorí gorí. Yiáñt óile yiáñt háito faile yiáñt eddin, uáñt eddin, yiáñt eddin, endilla gorí gorí. Mane fakkai fakkaire zennát gom fa, zennát háito fa, endilla gorí goríyore. သွားလာ aito, zaito, uáñt eddin, yiáñt eddin, endilla gorí gorí နေထိုင်ကြသည် tákil. E tákito diya tará háiddo ki háito, yiánor sombonde hoiyum. Yar hoi fari de yar beca beci agottú lóti cúru gorí Bormá decór mazé manúic ókkol tákil. E manúic índine ekkán zagar mazé be lamba deri thaim foijjonto bocóti no goré. Tará e yiáñt eddin, yiáñt eddin endilla zennát gom fa endilla fakkai, fakkai, fakkai héndilla gorí tákito. Tará hána ki háito yiánor sombonde hoiyum. တိုက်အုပ် တိုက်ပုန်းများကိုလည်းကောင်း၊ တရားစင် တောရဲ့ တရားစင်များကိုလည်းကောင်း ရှာဖွေစားသောက်ခဲ့ကြသည်။ Tará háito de တိုက်အုပ် တိုက်ပုန်း, တိုက်အုပ် တိုက်ပုန်း hoódde hará hoilé endilla gas, endilla တိုက်အုပ် တိုက်ပုန်း hoilé gasottún fore duwa mesal torore, hoñsur sóra, boralu, endilla alu, thánda kiyór, maincé hoódde thánda kiyór hoó, mane kiyór hoódde, thánda alu yó hoó hodúne, thánda alu, endilla aró gas alu, añr alu, zedún niki meçir bútore fore de sis asé. Ín biyaggúnoré တိုက်အုပ် တိုက်ပုန်း buli hoó. E meçir bútore fore de héndilla sis ókkolore yó, လည်းကောင်း iínoré óileyo, yiáñttu yián buzí faijjí né hoódde añára, mane တိုက်အုပ် hoódde hará hoilé zedún တိုက်အုပ် တိုက်ပုန်း mane zedún meçir bútore fore de sis ókkol asé, háibar sis ókkol asé, endilla bor alu, alu, mane thánda alu, añr alu, gas alu, zedún meçir bútore fore de endilla aró beca beci sis ókkol asé, iínoré hoódde. Toi iínoré óileyo, တောရဲ့ တရားစင်များကိုလည်းကောင်း၊ တောရဲ့ တရားစင် hoódde haré faáror januar ókkolore တောရဲ့ တရားစင် buli hoódde. E januar ókkolore óileyo ရှာဖွေစားသောက်ခဲ့ကြသည်။ ရှာဖွေ mane ín tuwai tuwaiyóre honnán januar ókkol asé, ín sai saiyóre januar ókkolore háito. Kiyóre háito hoilé, တိုက်အုပ် တိုက်ပုန်းများကိုလည်းကောင်း, endilla gasór fore de, gasór mazé fore de, endilla iínoré gasór alu ókkolore óileyo, တောရဲ့ တရားစင်များကိုလည်းကောင်း, mura januar ókkolore óileyo, ရှာဖွေစားသောက်ခဲ့ကြသည်, iínoré tuwai tuwaiyóre háito. ကြေး, ကြေး hoilé fitol. သံ, သံ hoilé luwa. သတ္တုတို့ကို, သတ္တု hoilé endilla doro doro endilla, သတ္တု hoódde doro doro endilla luwa tuwa iínoré hoódde endilla sis ókkolore. သုံးစွဲစရာ အသီးအနှံကိုလည်း မရကြသေးဘဲ။ သုံးစွဲစရာ mane estemal goré de, အသီးအနှံကိုလည်း mane demak ré yó, ahol buddí ré yó, မရကြသေးဘဲ mane no accíl. Kiyóre estemal goríbar? Mane ကြေး, ကြေး hoódde fitola, သံ luwa, သတ္တု hoilé doro doro endilla, doro doro átiyar ókkolore, doro doro sis ókkolore banai de endilla, iínoré သုံးစွဲစရာ mane estemal goré de, အသီးအနှံကိုလည်း demak ré yó, ahol buddí ré yó, မရကြသေးဘဲ, iín no accíl, iín taráttu iín no accíl. Kiyóre estemal goittó hoilé coudung. Coudung hoódde haré hoilé coudung hoódde cílar dola. Coudung cílar dola, cóuke miyágu ta. Cóuke hoódde cóñço cóñço cílar dolaré cóuke buli hoó. Cóuke ókkolóre iínoré lanna pesi afi, lanna pesi hoilé lanna hoódde atiyar, atiyaroré hoódde riya. Zedún niki atiyar asé, iínoré lanna buli hoó. Lanna pesi afi atiyar hísafe atómpiu jazi, atómpiu jazi mane estemal goittó. I kézozo endilla pesi miyágu malfottor ókkolóre tónsueka estemal gorí goríyoré atta mue, atta mue mane jan failtó hoódde. Wen cóu falaré piu lou jazo jong goittó de tolla buli. Atta mue wen cóu mugu piu lou jazo jong. Atta mue mane jan fala, wen cóu mugu fet fala, iínoré goittó de tolla buli. Tulu dú mane manúic iín ne tainzo kegu tákito de zomana íbaré. E manúic iíne tákito de zomana íbaré. Cóuke hu, cóuke hoiyóre ammi peta címpizi nam diya gil de. Cóuke hoiyóre nam diya gil de. Kiyólla buli? Tará endilla cílar dola ókkolóre, endilla fattór dola ókkolóre, iínoré átiyar banaiyóre, tará iín átiyar banaiyóre estemal gorí, tará jan ókkolóre failtó de tolla buli, tará fet failtó de tolla buli, e zomana íbaré, yar maincór zomana íbaré, cóuke hoiyóre nam dil de. Tu cóuke miyáduin, e cóuke hoódde, e zomana íbar mazé atómpiu kézo estemal goijjíl de, lannaye, lannaye mani átiyar ókkolór, accé anugu, accé mani doro, hóra fere hoódde riya, mani doro, raf buli hoó. Íbaré do, anu mani norom, soft buli hoó. Accé mani doro do, nugu noromoré céye iínoré saiyóre. E doro doro sis ókkol, yátoba norom norom sis ókkol, iínoré estemal goittó de, iínoré saiyóre. Cóuke, tónke, pánca tazi, cóuke tin part, cóuke, tónke. Mani cíl, cóuke hoódde thaim íbaré, tónke mani tinnó zomana hísafe pánca tazi bák gorí raikké. Tinnó zomana hísafe bák gorí raká giyé. Toi íin ki ki nisottún añára ehón saiyum. Tinnó zomana hísafe, e soillé zomana íba, mani accé anu hísafe tin báke bák gora raká giyé. Ek nombor óilde ki buli hoilé, cóuke u, zomo hou, cóuke hong. Cóuke u, ek nombor mani cóuke u foóila foóila, endilla cílar dola ókkolóre estemal goittó de zomana íbaré cóuke u buli hoó, zomo hou yátoba cóuke hong, cóuke hong hoilé hoó. Hong mani yar agor becá becí agor zomana hoitó de, hong mani ene furan. Furan zomana no, yáttun becá becí agor zomanaré hoitó de. Dui nombor mazé cóuke le, cóuke le mani endilla cílar dola ókkolóre estemal goittó de, le mani mazé mazé zomana uggúa soillé de íbaré. Zennó niki mazé mazé dour zennó soillé, e dour íbaré, e zomana íbaré cóuke le buli hoódde. Ar uggúa tin nombor mazé hoódde ki buli hoilé, cóuke nong, zomo hou, cóuke tai huye pidi. Cóuke nong mani cóuker lasor part. Zomo hou yátoba cóuke tai huye, cóuke tai huye pidi. O, ene tinnó bák gora giyé de, ere ki ki buli hoilé, tinnó bák gora giyé de, uggúa óilde cóuke u zomo hou, cóuke hong buli hoó, ar uggúa óilde cóuke le buli hoó, ar uggúa óilde cóuke nong zomo hou, cóuke tai huye pidi, cóuke tai. E tinnó zomana inor bútottun añára yá saiyum de haré hoilé cóuke u hoitó sadde haré, yíanor sombonde añára ehón saiyum. Cóuke u. Ehón añára saiyum de cóuke u uggúa failam. E cóuke u íba sailam dua. မြန်မာနိုင်ငံတွင် Bormá decór mazé ကျော်ခေးဦးလူထု ကျော်ခေးဦး mani yar agor foóila fottómor manúic ókkole, လူထု mani manúic ókkole, ခွင့်ရှိန်ရသော ခွင့်ရှိန်ရသော mani baki tákil gorí baki rakí dile, éilla baki rakí dile, ခွင့်ရှိန် gorí gil gorí de, ကျောင်းလက်နက် ပစ္စည်းများကို ကျောင်းလက်နက်ပစ္စည်းများကို mani ecílor átiyaror sis ókkolóre, မြန်မာနိုင်ငံအလယ်ပိုင်း မြန်မာနိုင်ငံ Bormá decór အလယ်ပိုင်း mazé mazé part အထက်အရင်ဒေသတွင် အထက် mani oror, မြန်မာနိုင်ငံ mazé óbain uddó, éilla အထက်ပိုင်း endilla အလယ်ပိုင်း asé. မြန်မာနိုင်ငံ Bormá decór အလယ်ပိုင်း အလယ်ပိုင်း or အထက်အရင်ဒေသတွင် အထက် mani oror, အရင်ဒေသတွင် mani gang zagar mazé. Éilla အရင်ဒေသတွင် hoódde yíanttú countryside or mazé, အထက်အရင်ဒေသ hoódde countryside asé de éilla gang zagar mazé. တွေ့ရှိရသည် lot fa za. Kiyóre lot fa za? Toóu hoódde kiyóre lot fa za de? Bormá decór foóila foóila maincé e estemal goittó de, cíl ókkolóre átiyar banai estemal goittó de, e iín basi táki de endilla Bormá decór mazé mazé endilla gang zaga ókkolór mazé lot fa za, ehón de. ထို့ကြောင့် étolla bóli မြန်မာနိုင်ငံ Bormá decór, မြန်မာနိုင်ငံ Bormá, မြန်မာနိုင်ငံ ကျော်ခေးဦးယဉ်ကျေးမှုကို Bormá decór ကျော်ခေးဦး cílor zomana accíl de, e fotóm, foóila fotóm cílor zomana accíl de íbar ယဉ်ကျေးမှုကို ယဉ်ကျေးမှု mani keéngorí maincé solafira goittó de, culture hoódde, yíanttú ယဉ်ကျေးမှု mani izzot, yíanttú izzot noó, yíanttú culture, ယဉ်ကျေးမှု mani yíanttú culture hoódde, rosómore. ထို့ကြောင့် étolla bóli မြန်မာနိုင်ငံ ကျော်ခေးဦးယဉ်ကျေးမှုကို မြန်မာနိုင်ငံ Bormá decór ကျော်ခေးဦး accíl de, e íbar ယဉ်ကျေးမှုကို mani rosómore, culture ore, အရသာယဉ်ကျေးမှုဟု ခေါ်သည် အရသာ gang ola maincór, ကျေးမှုဟု ခေါ်သည် အရသာကျေးမှု hoiyóre, e zomana ibáre, éilla gang ola maincór rosóm en hoiyóre dhakitó. အရသာယဉ်ကျေးမှု hoilé gang zagar mazé táke de maincór rosóm hoiyóre dhakitó. ကျော်ခေးဦး နောင်ပိုင်းယဉ်ကျေးမှုကို ချင်းပြည်နယ်တောင်ကြီး ခရိုင်ရွာစဉ်ဒေသရှိ ပြတလင်ဂူတွင် တွေ့ရှိရသည် Mani ကျော်ခေးဦး zenne hoóre, foóila fottómor fottómor endilla mani cílor rosóm accíl de, foóila fottómor tó cílor zomana accíl de íbar. နောင်ပိုင်း mani lasor, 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 ယဉ်ကျေးမှုကို éilla furantí lasor, ယဉ်ကျေးမှုကို mani rosómore, hondilla rosóm accíl de culture ore. ချင်းပြည်နယ် ချင်းပြည်နယ် do, ချင်းပြည်နယ် zenne ချင်းပြည်နယ် asé, mani ချင်းပြည်နယ် ချင်းတိုင်း asé de, ချင်းပြည်နယ် hoódde yíanor, တောင်ကြီးခရိုင် တောင်ကြီးခရိုင် mani faáror bútore, e faáror elaka, ရွာစဉ်ဒေသရှိ ရွာစဉ်ဒေသ hoilé éilla gang zaga, gang ola fara ókkolot asé de, ပြတလင်ဂူများတွင် ပြတလင်ဂူတွင် ပြတလင်ဂူ hoódde endilla dehír añára, éilla meçir mazé endilla cílor mazé kúñdo óiyore goillé de íba ပြတလင်ဂူ buli hoi fare. ပြတလင်ဂူတွင် ပြတလင်ဂူ hoilé gat ói giyé dé, endilla cíl ókkolor bútore, fattór ókkolor bútore endilla gat óiyore goillé de íbare ki buli hoibó? Íbare hoibó de ki hoilé ပြတလင်ဂူ buli hoó. ပြတလင်ဂူ hoódde íbar mazé တွေ့ရှိရသည် lot fa za. Kiyóre lot fa za de hoilé, ကျော်ခေးဦး ibár rosómor sis ókkolore, malhottor ókkolore, E Champlainir fahár ókkolor máze ar gang gang fahár ókkolor máze iín lotfa za, hoito saddúa. Padlegu hoóde ibá hondilla yián cómne saiyum. Padlegu duin, padlegu hoiyére ehón ek zene gaat daháiye, e ibár máze. Cóke ludozi, cóke ludozi mani eilla cílor thaimor, cílor zomanar manúic ókkole láwapun, láwapun mani átor, zene átor tolla asé, átor tollar cokól, ere dehír añára, átor tolla asé diya, átor tolla, eilla átor tollar cokólore, tá ne wempun, tá ne wempun hoóde ibáre, e cokól ibáre, sing, sing mani átir cokól, ere dehír añára átir dóri cokól ibáre hoóde diya, wá, wá hoóre hodúne bonno buli hoó, ar hodúne cúor buli hoó diriya, cúor cokól, yáto bonno cokól. Tamando ne, tamando hoóre hóringor cokól. Eilla tamma hoóde óile gosola hóring iínore hoibó de, iínor dó tuzó eddilla de. Hóring ókkolore eddilla de. Pumiyagu sóbi ókkolore gune miya poring gu asé de, zene ki gu asé, zene gaat asé, laingó asé. Eibar neyeng hoilé ibár hañsainna mane debalor bútore bútore hoóde, wereng goijjé zene hañsainna mane nereng hoóde debalor hoóde. Eibar máze en hoto dó hañsa máze. Neyeng pejimiya api, e gu asé de gu, ibár bútoror baáror endilla pejimiya api mani aikke de sisi sippa. Pejji hoilé aikke de át isippa. Yese kedi, ibár máze át isippa, ibár máze aikke accíl, ibár máze drawing goijjé accíl. Yara cóke u hoóde ibá haré hoiyé de yián zani félaiyi. Ehón añára saiyúm de ki buli hoilé cóke le, cóke le hoóde ibár sombonde saiyúm. Cóke le hoóde cóke u solonor fore, tarfor uggúa thaim aiccé de ibáre cóke le buli hoó. Mema nangin duin Bormá decór máze cóke le saya, cóke le hoóde e zomana ibállere taallukat goré de. E ibállere taallukat goré de endilla attó atta miyagu, attó atta hoilé evidence buli hoó. Attó atta miyagu bóle evidence ókkol, proof ókkol. Mane ki accíl de ki nái. Attó atta hoóde, attó atta hoilé, attó atta hoóde, evidence ókkol. Aninge cínta tué cíyazi. Aninge mane tura gorí, acínta mane kuta haitta isippa, endilla hom isippa, en hoóde. Aninge acínta mane hom isippa, tué cíyazi lotfa zaito. Mema nangin cóke le saya, Bormá decót cóke le hoóde ibár máze estemal goittó de, e ibár lói taallukat goré de endilla, attó atta miyagu, attó atta ókkolore, endilla proof, evidence ókkolore yó, aninge acínta tué cíyazi hom isippa lotfa zaito. Ehón añára saiyúm de ki buli hoilé cóke nong, cóke nong sombonde añára saiyúm. Cóke nong hoóde haré. Cóke nong ma, cóke nong hoilé lastor part ore hoóde. E le furanor fore ebbe furantir part ore cóke nong buli hoó. Cóke nong ma, cóke nong ottún lanna miyagu hátiyar ókkolore kecímpini, kecímpini hoóde nan dó cémpini, cémpini hoóde nan muempini, muempini dó Segain Dain Deta Ji, Segain Dain Deta Ji asé de iínot dó yiánot Mema nangin Allebain Bormá decór endilla Allebain mazé mazé part Eyaudi Mayu Taicho, Eyaudi Mayu Taicho mane Eyaudi Mai zen asé e zaga, e elakar ikká, elaka zaga yiánor ikká Tentui ne, Tentui hoóde zaga yiánor ikká dó, Tentui mi Ekkán asé dé, Tentui dujai, e zaga yián ikká dó, Mie Dodi, Mie hoóde zaga yián, Mie hoilé zagar nam, yiánor mazé yó tué yadi lotfa za. Yiánor mazé yó lotfa za. Kiyór lotfa zano hoilé, cóke no ma lana pesi ókkolóre lotfa za de. Hoór lotfa za, Keccan prinir mazé, Cem prinir mazé, Muin prinir mazé, Seggan Dayok mazé, Bormar decór mazór fat Eyawoddi, Eyawoddi zagar mazé, Tentui hoódde zagar mazé, hoódde zagar mazé lotfa za en hoódde. Nisottún saiyum. Toi añára eçé pung diyé ya. Eçé añáráre pung diyé de mani, eçé hoiyé de zaga inor nam diyé ya. Hoiyé de zaga inor, halle bái hora ho, atta bái hora ho, inor nam diyé eçé zaga ókkol. Tarfor saiyum añára ehón. Cóke nong hoódde mazé ki kiyóre estemal goittó yián saiyum. Cóke nong ludózi, cóke nong asé de ibár, mani cóker furanti furantir, zindigi goittó de, bosóti goittó de ludózi. Insán ókkole, manúic ókkole, migo oinore, attómpiu te lajazi afing. Attómpiu mani estemal gorá, attómpiu te lajazi afing, cíkiyóre aiccé de ennán baade yó, sáipiu mué mué gole, sáipiu mué mué gole mani, eilla sáipiu mani gas gosara laga, mué mué mani eilla januar ókkol fala dula gorá, iínoré yó, piulo lanaye, piulo lanaye mani iín gorí fariyóre, iín zaniyóre, iín gorí fariyóre, ace taca ne tain lajazi, ace taca mani endilla best isippa, endilla ekkán zaga táka isippa, mani curuwat isippa, endilla bosóti gorí accíl. Keén hoitó sádde abar saiyum. Cóke nong ludózi, cóke nong, ebe lasor cóke, lasor hissar manúic ókkole, migo oinore attómpiu te lazi afing, cíki aiccé de estemal goráre, oinore estemal goráre, cíki aiccé de ennán baade yó, sáipiu, sáipiure, hoitó sádde, sáipiu mani, sáipiure gas gosara laga, mué mué gole, zedún niki januar ókkol fala zula gorá iínoré yó, piulo lanaye iín gorí aiyóre, iín gorá cíkiyóre, iín gorí gorí aiyóre, ace taca ne tain lajazi itará bosóti goittó, endilla mani bosóti gorí aitó. Ayu ne, ayu hoilé addíre ayu buli hoiba. Honó ekká januar addí otóba honó ekkán addíre ayu buli hoó addíre. Sansui miya afing, sansui hoilé átti datore sansui miya, sansui buli hoó. Sang mani átti, sui mani dat, átti datore sui buli hoó de. Ayu ne addí ókkolore do, ayu ne mani addíre do, sansui miya afing, e addí oddo áttir dat, iín baade yó, cem miyagu, cem hoilé fút meçire cem buli hoó, fút meçire cem buli hoó. Yían toóde cem miyagu fút ókkolore, mi pou ye, mi pou mani onot fura di fare ya, mi pou buli hoó, mi pou buli hoó. Mi pou ye onot fura diyóre. Kiyóre? Fút meçi ókkolore onot fura diyóre. Anu piya laya miyo ong. Anu piya laya miyo ong mani e áte bana de sis ókkol ó fan. Eilla áte bana de sis ókkol óiya fan, in zana fan hoódde. Piulo te lajazi iín cíkki. E át meçire, fút meçire fura diyóre, endilla góra, mithá góra ókkol, endilla sosa hádda ókkol, iínore bana cíkkil hoódde. Kumpisi pale ye ne, kumpisi mani malfottor ókkol. Pale yeng, pale yeng hoódde aré ek zagattún ek zagat laribólla. Ekkán zagattún arekkán zagat mazé laron íbaré pale buli hoó. Ekkán zagattún arekkán zagat mazé loi zairon. Mesal tolore dánor thal uggúa ek zagattún arek zagat mazé endilla barang asé, endilla ari asé, iín bóri bóri loi zade íbaré pale buli hoó. Yíaye hoódde kumpisi miya, kumpisi pale ne, kumpisi mani malfottor ókkol, pale mani ek zagattú arek zagat mazé lari loi zaibólla buli. Tulong, tulong hoiyóre uggwá word asé yá. Tulong mani kiyán hoilé store buli hoó, zoma gorón. Tulong mani zoma gorón, store buli hoibó. Tulong e attúa zoma goríbolla buli. Yátoba malfottor ókkolore ek zagattú ek zagat loi zaibólla, yátoba zoma goríbolla buli. Dhong mya ne, dhong hoódde barang. Añára hoódde nohói, e barang ó asé de, yátoba am boijjé de amor barang, alu gula boijjé de barang, lai barang, harang basket hoóde riya, basket buli hoóde riya, baiththá mane dhong hoóde, dhong mani ibá thong hoó, thong mani maf magon, thong mani honókka magon, honókka maf magon, ibáre thong buli hoó, yíanttú thong no hoijjum, ibá dhong hoijjum yíanttún. Dhong mya ne barang ókkolor do, endilla lai ókkolor do. Awe atte mya gole, awe atte mya gole mane hoor ókkolore, endilla dhañr dhañr hoor ókkolore awe atte buli hoó. Iínoré yó yállo thela jazi bana cíkki aiccé, iínoré yó bana cíkki aiccé. Mani ekkán malfottor ókkol ekkán zagattún arekkán zagat laribólla, ar zoma goríbolla, barang ókkolore, yátoba hoor ókkolore bana cíkki aiccé, añáde. Cíkki aiccíl. Cóke nong, kaála nong báindui, cóke nong hoódde zomana eggúa soler dua, e zomana íbar, kaála mani zomana thaim íbar, nong báindui mani ahírittún, beccá hettún, u mya piyulo thela jazi, u mya mani góra ókkol, endilla metta góra ókkol, e góra ókkol, lou thela jazi mani bana cíkki accíl. Hoóñtte, mani zená niki cóke nong asé íbar, kaála nong báindui mani ahíri thaim mazé, u mya lou thela jazi, keéngorí góra ókkol bana de yíanoré, mani yíanoré yó cíkki accíl, yíanoré yó goittó, yíanoré cíkkil, hoóñtte sade. Eçé cóke u ne, cóke nong, dheta mya, me pure dahár añáre. Nisottún sai, nisottún ki hoódde? Cúe u mya podui. Cúe u hoilé mani fút meçilere banaiyé dé endilla gór ókkolore cúe u buli hoó. Cúe u mya podui, e fút meçile banaiyé dé gór ókkolor uore. Dui legong inor uore óilok le. Cúe u mya podui le fút meçile banaiyé dé gór ókkolor uore. Allah sang thela jazi, inore Allah sang mani decorate. Inore hoilla gorí cúndor gorí decorate goríbo de yíanore zani aiccé hoóde. Keéngorí sázaibó de, keéngorí ful ókkol, cúndor lagaibo fán ful ókkol dibo de yíanore zani aiccíl. Wen thiyeng, wen thiyeng, wen hoódde malfottorore wen buli hoó. Kung lere dhila de, kung pesile dhila. Wen mani malfottor ókkol, thiyeng mani tuli loi zaibólla, boói loi zaibólla. Éilla garir mazé tuliyóre boói loi zaibólla, ibáre wen thiyeng mani hoilé malfottor ókkol load gorón. Garir mazé malfottor ókkol load goré de ibáre wen buli, wen thiyeng buli hoibó. Wen thiyeng nuá gu attón piyu la jazi. Malfottor ókkolore bóribolla buli, load goríbolla buli, malfottor ókkol tulíbolla buli, nuá gu gorure attón piyu la jazi estemal gorá cúru ói accíl, estemal gorá ói accíl. Goru ókkolore malfottor ekkán zagattú ek zagat óile goru garir mazé load gorí bóriyóre, goru garir fíçor, gorur fíçor loi zaiyóre, éilla loi zaiyóre, ek zagattú ek zagat loi zaitó de endilla, e yíanore yó cúru gorí ói accíl, yíanore yó estemal gorá ói accíl. Cóke nong ludo zi, cóke nong ludo zi, cóke nong zená hoirá, mani cóker ahirir zomanar manúic ókkole cóla namya gu cílor, cílor átiyar ókkolore, cóla na hoilé cílor átiyar ókkolore, cóla namya gu cílor átiyar ókkolore, piyonco ong, piyonco ong mani yían saiyó, yían ki hoitó sádde? Piyonco ong mani, piyong mani comkonore hoibó, co mani teltilla. Piyonco ong mani endilla comke ba endilla teltilla goríyore, teltila ófan goríyoré mal, e lanna íin éilla congkem fán éilla teltila óiyoré accó kainte lajázi. Éndila goríyoré éndila ófan. Mane teltila ófan éilla congke fán. Accó kainte lajázi mane dár maritou, dár dóritou, éilla dáraitou, hottó saddúa. Dáraitou de yíanoré cíki accíl. Accó kainte lajázi mane hoilla gorí dáraitou de, e dáraitou de yíanoré yó cíki accíl. Pung ma dahár, pung mane pung le ma de dahár hondúa. Pung le iín eriya, ere dahár de íin beggúnoré hoóddiya. Lanna api, lanna api mani átiyar isáipa. Le ne, le hoódde bo buli hoó. Tiror hákko ze nasúa, tiror hákko íbaré bo buli hoó. Lanne api mani átiyar isáipa, le ne tiror hákkoré do, miyagu. Mra hoódde eu, eru buli hoó. Eru mani tiror eriya. Tiror hákkoré do tiroré attómpiu lajázi estemal gorá goittó, estemal gorá, estemal gorí accíl hoódde. Lanne api mani átiyar isáipa, le ne tiror hákkoré do, mragu tiroré attómpiu lajázi estemal gorá ói accíl. Toi añára deri noóite añára yá ceke do tengke haré hoóde yíanor sombonde bídiyo loi házir óiyum. Toi onorá beggúne cúndor gorí saibá buli acá gorír. Ar cúruttu lóti ahéri foijjonto bídiyo ókkol. Ar zodi ki honó ekkán nobuzódde tákile onorá komentor mazé zanaibá. Ar zanódde tákile aññí abar zodi ki bídiyo gorá foré óile abar onorálla aññí bídiyo goijjúm. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.